Bibel aufschlagen, Psalm 138. Podemos abrir as nossas Bíblias no Salmo 183. Psalm 138. Salmos 183. 38. 138. Ja, ich habe richtig gesagt. 138. Okay. Ja, deutsche Sprache. Ihr wisst ja, die deutsche Sprache ist die Sprache des Himmels. Vocês sabem que o alemão é a língua dos céus. Man dauert eine Ewigkeit, bis man sie lernt. Deswegen, Demora uma eternidade até a pessoa aprender ela. wer freut sich auf Himmel? Mit Deutsch. Quem que se alegra pelo céu? Okay. Psalm 138, ein Psalm von David. Salmo 138 é um salmo de Davi. Wir lesen zusammen dieser Psalm von David, geschrieben von ganzem Herzen, will ich dich preisen. Vor Götter spiele ich dir mein Lied. Eu te louvarei, Senhor, de todo o coração. Diante dos deuses cantarei louvores a ti. Ich neige mich zu deinem Heiligtum hin. Ich lobe deinen Namen für deine Güte und Treue, denn du hast dein Wort erfüllt und deinen Namen groß über alles gemacht. Voltado para o teu santo templo, eu me prostrarei e renderei graças ao teu nome, por causa do teu amor e da tua fidelidade, pois exaltaste acima de todas as coisas o teu nome e a tua palavra. Du hast mich erhört am Tag, als ich rief, hast die Kraft meines Lebens vermehrt. Quando clamei, tu me respondeste, deste-me força e coragem. Alle Könige der Erde sollen dich, Jahwe, loben, wenn sie die Worte aus deinem Mund hören. Todos os reis da terra te renderão graças, Senhor, pois saberão das tuas promessas. Sie sollen singen von den Wegen Jahwe, denn die Herrlichkeit Jahwes ist groß. Celebrarão os feitos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor. Gewiss, Jahwe ist erhaben, aber den Niedrigen sieht er doch, und den Stolzen erkennt er von fern. Embora esteja nas alturas, o Senhor olha para os humildes e de longe reconhece os arrogantes. Selbst wenn man mich schwer bedrängt, belebst du mich. Du nimmst mich im Schutz vor der Wut meiner Feinde. Deine mächtige Hand wird mich retten. Ainda que eu passe por angústias, tu me preservas a vida da ira dos meus inimigos. Estendes a tua mão direita e me livras. Jahwe vollbringt es für mich. Deine Liebe hat niemals ein Ende. Gib die Werke deiner Hände nicht auf. O Senhor cumprirá o seu propósito para comigo. Teu amor, Senhor, permanece para sempre. Não abandones as obras das tuas mãos. Amen. Lass uns nochmal Vers 1 lesen, zusammen nur der erste Vamos Satz. ler a primeira frase do primeiro versículo mais uma vez. Lass uns zusammen lesen auf Deutsch. Von ganzem Herzen will ich dich preisen. Vamos ler agora juntos em português. Eu te louvarei, Senhor, de todo o coração. Herr, danke für deine Wort. Senhor, obrigado pela tua palavra. Wir beten, dass dein Wort Leben in uns bringt und wir dein Wort praktizieren. Nós te pedimos, Senhor, que a tua palavra traga vida em nossas vidas e possamos praticar a tua palavra. Im Namen Jesu beten Em wir. nome de Jesus nós oramos. Amen. Amém. Das ist ein Psalm geschrieben von der König David Esse foi salmo escrito pelo rei Davi und es beschreibt von dieser Dankbarkeit. e ela descreve essa gratidão. Denn er schreibt gleich am Anfang, ich lobe dich, Herr, E logo no começo ele fala, olha, eu te louvo, Senhor, mit meinem ganzen Herzen. com todo o meu coração. Ich lobe dich. Eu te louvo. Und wir werden dieser Psalm hier in 3 Teilen teilen. Vamos repartir esses versículos aqui em 3 partes. Und der erste Teil können wir unterteilen von Vers 1 bis 3. E a primeira parte vai do versículo 1 ao 3.
Und die Überschrift, den wir geben können für diesen 3 ersten Versen ist, wir loben einen Gott, der hört. E se fôssemos dar título a esses 3 primeiros versos, seria: nós louvamos a Deus que escuta. Unser Gott hat ein Gehör. Er hört deine Stimme. O nosso Deus, ele tem audição, ele escuta a sua voz. Unser Gott, er hört meine und deine Stimme. O nosso Deus escuta a minha voz e a sua voz. Obwohl er sitzt und regiert und er ist ein großer Gott. Mesmo ele estar sentado no trono, reinando e sendo grande Deus, David bedankt sich hier, denn er hat zu Gott gebetet. e Davi aqui está agradecendo, porque ele orou a Deus Und Gott hat gehört. e Deus ouviu. Aber wir fangen an erstmal hier mit diesem Satz, wo David beschreibt, von ganzem Herzen lobe ich dich. E nós começamos aqui com esse versículo onde Davi fala: de todo o meu coração eu te louvo. Und das beschreibt also, was für eine Liebe David hat zu dem Herrn gehabt. E isso descreve bem o amor que Davi tinha para com Deus. Denn das ist ja so, wenn du jemand so was tut mit deinem ganzen Herzen, ne? Zum Beispiel eine Liebe, eine Mutter, ne? Sie liebt ihr Kind, sie gibt alles, sie macht alles möglich. Porque quando alguém ama uma pessoa dessa forma, de todo o seu coração, por exemplo, uma mãe para o seu filho, ela faz tudo por ele. Also macht alles möglich, damit ihr Kind gut geht. Ela faz todo o possível para que o seu filho vá bem. Also wir erkennen hier eine Liebe auch, dass David zu den Herrn bekommen hat, das durch eine Beziehung stattgefunden ist. Also E nós vemos também Davi também com esse mesmo tipo de amor que ele teve nesse relacionamento dele com Deus. und er lobt von ganzem sein. E ele louva com todo o Und das seu ist das, ser. was Gott von dir erwartet. E é isso que Deus espera de você. Dass du, wenn du zu ihm kommst, dass du frei sein kannst, dein ganzes Herz ihm zu geben. Para que quando você vem a Ele, você possa se sentir livre para dar o seu coração por Er completo a kennt Ele. dich und er weiß, was besser für dich ist. Ele te conhece e sabe o que é melhor para você. Deswegen sei frei, hab Mut, auch den Herrn dein Herz aufzumachen. Por isso, sinta-se livre, tenha coragem de também colocar o seu coração de forma livre diante de Deus. David schreibt dann im Vers 1, Teil B, E na parte B do versículo 1, Davi fala: vor den Göttern werde ich dich, also auf Deutsch ist das schön geschrieben, schön übersetzt, vor Göttern spiele ich dir mein Lied. Na parte B do versículo fala: diante dos deuses cantarei louvores a ti. Ne? Auf Deutsch ist sogar, ne, als ob David, er war ein Instrumentspieler, als ob er vor den anderen Göttern, vor den falschen Göttern, ein Lobpreis spielt. E em alemão dá até para interpretar que Davi, como era um instrumentista, ele está lá tocando um louvor a Deus diante dos outros deuses. Zu sagen, guck mal, jeder geistliche Welt oder sichtbare oder unsichtbare Welt, E ele está lá tocando e falando: olha, presta atenção, todo mundo espiritual e invisível, das ist mein Gott, den ich mein Leben gebe. Das ist mein Gott, den ich preise. esse é o meu Deus para quem eu dei a minha vida, esse é o meu Deus para quem eu adoro. Das stellt uns so die Frage, wo zeigst du Gott durch deinen Alltag? E isso nos faz fazer essa pergunta: como é que você apresenta Deus no seu dia a dia? Es gibt Momente unseres Lebens,
Woche, in der Arbeit, Existem momentos na sua vida durante a semana, Oder por exemplo, no in trabalho, der Schule, zu Hause mit den Kindern. na escola ou em casa com as crianças. Sind Möglichkeiten mit unserem Handeln, unserem Sagen. E elas são oportunidades com as nossas ações ou com o nosso falar, Wie wir den Teufel sagen, guck mal, mein Leben gehört Gott. Ich lobe den Herrn mit meinem Leben. de Und nicht dizer dich. para o diabo ouvir, olha, a minha vida pertence a Deus, eu louvo a Deus. Guck mal, Teufel, ich werde vergeben. Du hast verloren. E falar, olha só, diabo, eu fui perdoado, você perdeu. Ich würde vergeben und ich werde diese Person vergeben. Eu fui perdoado e eu vou perdoar. Teufel, du hast verloren. Ich werde für die Einheit mich bemühen in der Gemeinde. Diabo, você perdeu. Eu vou me esforçar pela unidade dentro da igreja. Teufel, du hast verloren. Ich werde mich bemühen für die Einheit von meiner Familie, mein Zuhause, für meine Ehe, für meine Kinder. Eu vou me esforçar pela unidade aqui dentro da minha casa, do meu casamento, dos meus filhos. Das ist eine Art, ein Lobpreis zu spielen vor den Göttern. Isso é uma forma de também tocar louvores diante dos deuses. Und du bist berufen, dieser Anbeter zu sein für Gott. E você é Amen. chamado de ser esse tipo de adorador diante de Deus. Du bist berufen worden, ein Anbeter Jesu zu sein. Você foi chamado para ser um adorador de Jesus. David war ein solcher Anbeter. E Davi era um adorador. Er hat den Herrn seinen Lobpreis gegeben. Ele entregou a Deus os seus louvores. Und in Vers 2 steht, hier auf Deutsch, ich neige mich zu deinem Heiligtum hin. Das ist der Tempel. No versículo 2, ele fala, voltado para o seu santo templo. Das ist der Moment, wo David sich erinnert an den Tempel Israel und er richtet sich in die Richtung, vielleicht er schaut zu dem Tempel und er erinnert sich an die Gegenwart Gottes. É o momento que Davi se lembra do templo, possivelmente ele se vira em direção ao templo, talvez ele veja o templo e se lembra da presença de Deus. Das war der Ort, an dem wo Gott sich offenbart oder seine Gegenwart war. Era aquele local onde Deus se revelava, onde a sua presença Das war estava. der Ort, das war das Symbol für die intimste oder die intimste Gegenwart Gottes, wo man Gott ganz nah erfahren dürfte. Era o símbolo da presença mais íntima de Deus, onde a pessoa podia sentir a presença de Deus da forma mais próxima. Und der David hier, er sagt, ich werde mich beugen vor deine Gegenwart. E Davi fala que eu me prostrarei diante da sua presença. Mit dieser Dankbarkeit. Ne? Ich werde mich beugen, deinen Namen für deine Güte und Treue loben. Eu me prostrarei e renderei graças ao teu nome, Und dann beschreibt er hier por causa do teu amor e da tua fidelidade. genau diese Liebe von Gott, was er erfährt. Nicht nur eine Liebe, aber eine treue Liebe. E ele descreve aqui esse amor de Deus que ele está experimentando, não apenas qualquer amor, mas um amor fiel. Und diese treue Liebe von Gott, es bedeutet diese Liebe, die nicht mehr endet. E esse amor fiel de Deus, ele significa um amor que não tem fim. Hängt nicht ab von dem, was David gut oder schlecht getan hat. Ela não depende se Davi agiu de uma forma boa ou ruim. Aber die Liebe Gottes ist ewig. O amor de Deus é eterno. Gott ist Liebe. Deus é amor. Also es ist seine Essenz. Er liebt. Essa é a sua essência, ele ama. Also Gott, er liebt dich. Deus te ama. Er kennt dich bei Namen.
Ele te conhece Er pelo hat seu dich nome. geschaffen. Ele criou Er você. weiß, was um dein Herz geht, Ele sabe o que está passando por seu deine coração, Sorge. suas Er preocupações, kennt deine Schwierigkeiten. suas dificuldades. Er liebt dich. Ele te ama. Und die Bibel nennt ihn als der Vater, E der Deus, perfekte Vater a Bíblia o chama de pai, o pai und perfeito, der liebende Vater. pai de amor. Und also diese Beziehung von David zu Gott, das war von dieser Dankbarkeit. E esse relacionamento entre Davi e Deus era esse relacionamento de gratidão. Herr, ich danke dir für deine treue Liebe. Senhor, eu te agradeço pelo teu amor fiel. Sie hört nicht auf, auch wenn ich Fehler mache. Ele não para quando eu cometo erro. Auch wenn ich von dir vergesse, Herr. Sie hört, sie bleibt, deine Liebe bleibt. Mesmo que eu esqueça de ti, o teu amor permanece. Und ihr Lieben, wir müssen darüber gewiss sein, Nós precisamos estar conscientes disso. dass die Liebe Gottes immer ein Geschenk ist. Que o amor de Deus é sempre presente. Es ist nicht etwas, was wir verdient haben. Não é algo que nós merecemos. Also wir werden nie die Gunst Gottes greifen oder erfassen können, Nós nunca Oder? conseguiríamos Was war das Wort? erlangen. Noch schöner. conquistar Schon. o favor de Deus. Die Liebe Gottes ist da, O amor de Deus está disponível. egal ob du es willst oder nicht. Independente se você quer ou não, Gott liebt. Deus ama. Und es ist diese Dankbarkeit, was David hier ausdrückt. E essa gratidão que Davi está expressando aqui, Und dann schreibt er hier, denn du hast dein Wort erfüllt und deinen Namen groß über alles gemacht. ele fala que pois exaltaste acima de todas as coisas o teu nome e a tua palavra. Und hier für David persönlich war diese Erfüllung der Verheißung, dass er von diesem Erbe weitergeben würde, also diese Erbe von Jesus. E para Davi, ele menciona aqui o cumprimento da promessa, que era essa herança que ele teria, que se passaria até o seu descendente Jesus. Und hier, David, er freut sich, denn der Herr, er ist treu auch in sein Wort. E Davi se alegra aqui como Deus é fiel em sua palavra. Und das hat den Willen oder die Ideen Davids sogar übertroffen. E isso chegou a ultrapassar a vontade e as ideias de Davi. Denn, also das ist etwas, was, hier dein Wort, denn du hast dein Wort überall, also, und deinen Namen groß über alles gemacht. Pois exaltaste acima de todas as coisas o teu nome e a tua palavra. Also das ist etwas, was David auch sozusagen überrascht hat, wie kann man das so sagen, aber er hat also eine Seite des Herrn neu kennengelernt. Also es war über alles, also über all dem, was er dachte. Isso foi algo que podemos dizer algo que surpreendeu a Davi, que foi muito além do que ele esperava. In Vers 3 steht dann, also Gott, wie gesagt, es ist ein Gott, den wir loben, der hört. Ne? Und hier in Vers 3, er schreibt das auch. E como nós falamos, Deus que o Deus que nos louvamos é Deus que nos ouve, e é isso que ele fala aqui no versículo 3. Als ich dich rief, hast du mich erhört. Quando clamei, tu me respondeste. Hast die Kraft meines Lebens vermehrt. Deste-me força e coragem.
Also das zeigt auch ein Gott, der treu ist, indem er eine Gebetserhörung gegeben hat. E aqui ele mostra mais uma vez a fidelidade de Deus, mostrando como ele atende Hat uma oração. David im Moment der Schwierigkeiten Kraft gegeben. Que é um momento de dificuldade para Davi, ele deu a Davi forças. Und David hat das anerkannt. E Davi aqui reconhece isso. Der hat das nicht einfach vorbeigehen lassen. Ele não deixa passar por isso mesmo. Und das ist etwas, was wir auch aufpassen sollen. Isso é algo que também temos que prestar atenção. Ein Leben der Dankbarkeit. Uma vida de gratidão. Es ist immer ein Moment oder es gibt immer eine Gelegenheit, den wir dankbar sein können. Nós sempre temos uma oportunidade onde podemos ser gratos. Dankbar zu sein für die materiellen Dinge, Gratos talvez por coisas für die materiais, geistlichen Sachen. coisas espirituais. Und auch dankbar zu sein für die Gebete, die erhört worden sind. E também gratos por orações que são atendidas. Kannst du dich vielleicht erinnern an dem Tag, wo du Gott gebeten hast, Kraft? Você pode talvez se lembrar de um dia que você orou a Deus pedindo, por exemplo, força. Oder an dem Tag, wo du schon nicht mehr mit der Situation umgehen könntest und Ou talvez numa situação que você orou e não sabia mais como lidar com algum problema. und dann hast du gesagt, Gott, gib mir Geduld E você falou, Senhor, me dê paciência für diese Person, für diese Situation. para essa relação a uma pessoa, a uma situação. Oder wie David hier, Herr, ich bin schwach, gib mir Kraft. Ou como Davi orou aqui, Senhor, estou fraco, dê-me forças. Erinnerst du dich an dem Male, wo du gebetet hast, wo du in Not warst und Gott gehört hast? Você se lembra de uma situação em que você orou e Deus ouviu? Wir sollen aufpassen, ihr Lieben, dass wir nicht in Automatismus fallen. Nós devemos prestar atenção para não entrar no modo automático. Das war das Herz von David. Esse era o coração de Davi. Hat die Hand Gottes gesehen Ele viu a mão de in Deus jeder Situation. em cada situação. Hat gesehen, das war nicht meine Kraft, Herr. Danke, dass du meine Stimme gehört hast, mein Ruf gehört hast. Ele reconheceu, essa força não vem de mim. Obrigado que tu ouviste a minha Lass oração. uns einfach dankbar sein Vamos aprender a ser gratos. für das, was du für diese Woche, für die letzte Woche gebetet hast und ja, vielleicht hast du das bekommen und du hast vergessen, dass du bekommen hast. Pelas coisas que você orou essa semana, na semana passada, e talvez você recebeu e nem lembrava que você tinha orado. Wir sind sehr dankbar für diese Woche. Gott hat ein Blitzgebet erhört. Nós somos muito gratos gemacht. por essa semana, porque Deus ouviu uma oração relâmpago. Wir haben am Sonntag für Luca seine Gesundheit gebetet. Nós oramos no domingo? Am Sonntag, am letzten Sonntag. No último domingo, pela saúde do Luca. Denn er war mit Influenza A. Das ist eine Grippe, die man also mindestens für eine Woche diese Fieber bekommt. Ele estava com influenza e é uma gripe que normalmente a pessoa tem uma semana de febre. Und am Sonntag hat er noch Fieber gehabt. Wir haben gebetet. E no domingo ele estava com febre e nós oramos. Und am nächsten Tag ist Fieber weg, keine Fieber mehr. Ne? E no dia seguinte não havia mais febre. Und dann Luca, hat sich erinnert, ne, an das Gebet auch. E o Luca rapidamente se lembrou da oração. Ein Herz, das sich erinnert, guck mal, wir haben gebetet, Gott hat erhört, danke Gott. Coração que se lembra e falou, olha, nós oramos e Deus ouviu, vamos Es gab agradecer. auch ein Mal, wo ich vergessen habe und er hat mich erinnert. Wir haben darüber gebetet. Teve uma vez que nós oramos, eu esqueci e ele me lembrou e falou, olha, nós oramos por isso. Ihr Lieben, Gott freut sich, wenn seine Kinder hört, ein dankbares Herz hat. E Deus se alegra quando seus filhos têm coração grato. Noemi hat auch um ein Gebet gebetet am Sonntag, dass sie einen Termin bekommt
No domingo, a Noemi também orou para receber uma consulta no médico. Das war, der Plan war 1. Oktober, E o plano seria dass sie só diesen para Termin bekommt. 1º de outubro. Wir haben Sonntag gebetet, am Montag bekommt sie einen Anruf vom Arzt. Das war gar nicht erwartet, oder? Nee. Nós oramos por isso no domingo e na segunda de manhã ela recebeu uma ligação do médico. Dass sie nächste Woche einen Termin bekommt. Que ela receberia uma consulta na semana que vem. Ihr Lieben, ich sage das jetzt zu der Gemeinde, um Gott zu danken. E eu digo isso para vocês, para a igreja, para agradecer a Deus. Um Gott auch zu danken für euch als Gemeinde, dass ihr auch dafür gebetet habt. E agradecer também a Deus por vocês, pela igreja, que Und também ich orou weiß, por es isso. sind einige andere Gebetserhörungen, die passiert sind. Vielleicht nicht diese letzte Woche, aber andere Wochen. E eu sei que houveram outros pedidos de oração que foram atendidos, talvez na semana passada, mas em outras semanas. Und lass uns das mitteilen. Lass Vamos uns compartilhar das isso, nicht vergessen, para que nós não esqueçamos, damit wir zusammen Gott danken können. que possamos agradecer a Deus juntos. Anerkenne das auch bei dir zu Hause, mit deinen Kindern, mit deiner Familie. Reconheça também na sua casa, com sua família, com seus filhos. Lehre auch, bringe sie bei, dass du an einen Gott glaubst, der hört. Ensine para elas que você crê em um Deus que escuta. Und so werden sie kennenlernen, was ist das für ein Gott, an dem wir jeden Sonntag hier loben. E assim elas vão aprender que Deus é esse que nós louvamos todo domingo. Dann werden sie auch lernen, was für ein Glaube du hast. E elas também vão aprender o tipo de fé que você tem. Lass uns gemeinsam dankbar sein. Amen. Vamos ser gratos juntos. Und das ist das, was David sehr dankbar war. Er lobt einen Gott, der seine Stimme hört, der da ist für ihn. E é por isso que o Davi estava aqui sendo grato. Ele louva a Deus por ter ouvido a sua oração. Und ab Vers 4 sehen wir haben einen Gott, der auch handelt. E a partir do versículo 4, nós vemos que também temos um Deus que age. Hier steht in Vers 4, alle Könige der Erde sollen dich, Jahwe, loben, wenn sie die Worte aus deinem Mund hören. Versículo 4, todos os reis da terra te renderão graças, Senhor, pois saberão das tuas promessas. Gott spricht. Deus fala. Und das ist auch ein Handel Gottes. Isso também era um agir Denn de Gott Deus. schaffte das Universum, seine Schöpfung kam aus seinem Wort. Porque Deus criou o universo, a sua criação veio de suas palavras. Petrus ist übers Wasser gelaufen durch ein Wort Jesu. Pedro andou sobre as águas através de uma palavra de Jesus. Petrus, als da in diesem Sturm war, hat gefragt, Jesus, wenn du es bist, dann sag es, also dann soll ich hin. E Pedro falou no meio da tempestade, Jesus, se és tu, Also me chama. sag ein Wort. Diz uma palavra. Und Jesus hat gesagt, komm. Ne? Und Jesus also, diz, vem. das ist etwas, was sogar die mächtigsten Menschen dieser Erde sich unterordnen werden, wenn sie die Stimme Gottes hören. Isso é algo que até os maiores poderes dessa terra se submeterão quando ouvirem a voz de Deus. Sogar der König, der Präsident, Mesmo os reis e presidentes, der Diktator, os ditadores, egal welcher Leiter, sei es bösen oder guten Leiter, não importa se é um líder bom ou ruim, Menschen, wenn sie die Stimme Gottes hören, quando eles ouvirem a voz de Deus, werden sie sich unterordnen. eles vão se submeter. Und Gott wird agieren. E Deus irá agir. Deswegen beten wir auch, dass Gott auch Frieden schenkt im Krieg, in so vielen Situationen in der Welt. Por isso também podemos orar que Deus traga paz em momentos de guerra ou em qualquer situação no mundo. Wir glauben an einen Gott, der
lebendig ist, der handelt immer noch. Pois cremos em um Deus que vive, que age. Und dann schreibt hier David, diese Könige, die werden in Vers 5, sie sollen singen von deinen Wegen, denn die Herrlichkeit Jahwes ist groß. No versículo 5, celebrarão os feitos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor. Und dann in Vers 6, gewiss, Jahwe ist erhaben, aber den Niedrigen sieht er doch und den Stolzen erkennt er von fern. Embora esteja nas alturas, o Senhor olha para os humildes e de longe reconhece os arrogantes. Wir haben einen Gott, der nicht stehen bleibt, da wo er ist, also weit entfernt, weit weg entfernt. Nós temos um Deus que ele não permanece parado onde está, distante. Wir haben einen Gott, der, obwohl er ein großer Gott ist, er macht sich klein. Nós temos um Deus que, embora sendo um grande Deus, ele se faz pequeno. Wir können hier und jetzt erfahren. Nós podemos experimentá-lo aqui. Gott ist nah. Deus está próximo. Hier steht, obwohl er, in Vers 6, in der Höhe steht, er schaut zu den Demutigen. No versículo 6, ele fala, embora ele esteja nas alturas, ele vê o humilde. Und was macht er? Also er hilft dann diejenigen, die demutig sind. E ele ajuda o humilde. Und in Vers 6 noch sagt, aber die Stolzen, die Stolzen erkennt er von fern. E ainda no mesmo versículo ele fala, e o arrogante ele reconhece de longe. Das ist ein Gott, der hier er hat unsere Not gesehen. Ele é um Deus que vê a nossa necessidade. Wir leben in einer Zeit, wo nach so vielen Jahren vergangen sind, nachdem David dieser Psalm geschrieben hat. Nós vivemos em tempos onde já se passaram muitos anos, onde as situações aqui descritas por Davi se passaram. Aber Gott hat immer diesen Plan gehabt, sich zu nähern und uns eine Lösung zu geben, damit wir ihm auch nah sein können. Mas Deus teve sempre esse plano de se aproximar de nós e nos dar also eine Möglichkeit, damit wir auch in der Nähe sein können. E também nos dá uma possibilidade de nos aproximarmos dele. Und wie hat er das gemacht? Er hat seinen Sohn Jesus Christus gegeben. E ele fez isso ao dar o seu filho Jesus Cristo. Denn die Bibel sagt, wir sind Sünder. A Bíblia fala que nós somos Wir pecadores. können nicht zu Gott kommen. Nós não podemos vir a Deus. So wie wir sind ohne Jesus, como estamos sem Jesus. wir bekommen nicht die Möglichkeit, so mit Gott zu sprechen. Nós não temos a possibilidade de falar com Deus. Mit ihm eine Beziehung zu haben. De ter relacionamento com ele. Aber durch das Opfer von Jesus, durch den Glaube an Jesus, mas através do sacrifício de Jesus, da nossa fé nele, heute wir können Zugang zu Gott haben. Nós podemos ter acesso a Deus. Denn Jesus hat hier in dieser Welt, er ist gekommen, Gott hat ihn gesandt. Porque Jesus veio a este mundo enviado por Deus. Denn Gott liebt uns. Deus Er hat gesehen, wir brauchen einen Erlöser, damit wir zu Gott wiederkommen können. Ele viu que nós precisávamos de Salvador para podermos voltar a Deus. Denn die Sünde hat uns von Gott
getrennt, pois o pecado nos separou de Deus. aber Jesus ist gekommen, damit diese Sünde bezahlt wird. E Jesus veio ao mundo para que esse pecado fosse pago, Also damit unsere Sünde gelöscht wird, que esse pecado fosse ist er am Kreuz gestorben. removido. E ele morreu na Er cruz hat sein Blut vergossen, e derramou do seu sangue in meiner und in deiner Stelle. no meu e no seu lugar. Denn wir haben den Tod verdient, denn wir waren ohne Gott. Porque nós merecíamos a morte, pois estávamos sem Deus. Aber Gott hat gesagt, nein, ich will nicht, dass meine Kinder sterben. Mas Deus falou, não, eu não quero que os meus filhos morram. Ich liebe sie. Eu os amo. Ich werde meinen Sohn schicken, damit sie nicht sterben müssen für die Ewigkeit, sondern Jesus, mein einzigen Sohn, wird hingehen und sterben für sie alle. Não, enviarei o meu único filho, Jesus, para que ele morra em seu lugar. Und am dritten Tag, nachdem Jesus gestorben ist, er ist auferstanden. E no terceiro dia após sua morte, Jesus ressuscitou. Jesus Christus hat den Tod besiegt, er lebt. Jesus Cristo venceu a morte e ele vive. Und er hat das gemacht wegen seiner Liebe für dich. Fez isso pelo seu amor por mim e por você. Der hat aus Gnade, also kostenlose Geschenk für mich und für dich gemacht. Ele fez isso pela graça, favor imerecido por mim e por você. Und wer das versteht, ich sage es zu dir, wenn du das hörst genau jetzt, dass Gott dich so sehr liebt, E quem entende isso, e eu estou dizendo isso para você, se você escuta isso, que Deus te ama dessa verpasse forma, nicht diese Möglichkeit, Gott dein Herz zu geben. não desperdice essa oportunidade de entregar o seu coração a Deus, Seine Liebe erfahren kannst jeden Tag neu. para que você possa experimentar do seu Verpasse nicht diese Möglichkeit. amor todos os Wenn dias novo. Du hier bist und hörst, Gott, er hat das Beste für dich. Não desperdice essa oportunidade se você está aqui e ouviu que Deus tem o melhor para você. Es wird ein Weg sein, wenn du dann Ja sagst, ne? Wenn du sagst, Gott, ich will dich mehr, ich brauche dich mehr. E vai ser um caminho se você disser sim, se você disser, Deus, eu quero mais de ti. Jesus, ich will dir nachfolgen. Ne? Eu quero te Es ist seguir. ein Weg, der ein Prozess ist. Esse é um caminho que também é um processo. Und es verlangt von mir und von dir auch eine treue Liebe. E isso também exige de mim e de você também um amor fiel. Wir können gewiss sein, wir haben einen Gott, der treu ist. Nós podemos ter a certeza que temos um Deus que é fiel. Lass uns Gott treu sein Vamos também ser fiéis a Deus für das Geschenk, was er uns schon gegeben hat, por esse presente que Ele já nos entregou, für das, was er ist. pelo que Ele é. Er ist Liebe, er ist der Schöpfer. Ele é amor, Ele é o Criador. Lass uns immer demütig bleiben Vamos permanecer und humildes. anerkennen, Herr, ich brauche dich jeden Tag. Meine Gedanken sind schlecht oder mein Herz kann sich verirren. E reconhecer, Senhor, eu preciso de Ti todos os dias. Os meus pensamentos podem ser errôneos. Deswegen brauche ich immer deine Stimme zu hören. Por isso, eu preciso sempre ouvir a Sua voz. Und Herr, ich will deine Wille tun, auch wenn es weh tut. E dizer, Senhor, eu quero fazer sempre a Tua vontade, mesmo quando isso machucar. Herr, ich will deine Wille tun, dir gehorsam sein, auch wenn es weh tut. Senhor, eu quero fazer a Tua vontade, quero ser obediente a Ti, mesmo quando dói. Ich will lieben, Eu quero amar, auch wenn es weh tut. mesmo quando Vergeben, dói. auch wenn es weh tut. Perdoar, mesmo quando doa.
Aber gewiss, es ist wie eine Operation. Am Anfang kann es wehtun, aber am Ende Heilung kommt. Mas saibam disso, é como uma cirurgia, uma operação. No começo pode doer, mas no final a cura vem. Und ihr Lieben, lasst uns darüber nachdenken. Was ist unser Schmerz im Vergleich zu dem Schmerz, was Jesus gelitten hat? E vamos pensar nisso. O que é essa dor em comparação com a dor que Jesus sofreu? Jesus hat so viel mehr gelitten. Ele sofreu tão mais. Die Schmerzen, was er über sich genommen hat, sind nicht vergleichbar zu den Schwierigkeiten und Schmerzen, in denen wir in dieser Welt durchgehen können. A dor que ele levou sobre si não podem ser comparados a essas dores que nós passamos. Und dieser Weg nimmt nur der Demütige. E esse caminho só escolhe o humilde. Der Stolze sagt gleich Nein dafür. Was? O orgulhoso, Für o Gott? arrogante vai dizer de cara não. Ele vai falar o quê? Para Deus? Seine Befehle folgen, was Jesus gesagt hat. Leiden macht für mich keinen Sinn, ist unlogisch. Seguir os seus mandamentos, o que ele disse, sofrer, isso para mim não faz sentido. Gott lieben, Amar a Deus, ich kenne Gott nicht, ich habe ihn noch nie gesehen. eu não conheço a Deus, nunca o vi. Das sind Gedanken der Stolzen. São pensamentos do orgulhoso. Also die Demutigen sind diejenigen, die, wie dieser Mann, der auf seinen Brust geschlagen hat und gesagt hat, Herr, ich bin der schlimmste Sünder. Os humildes são como aquele que bateu o seu peito e falou, Senhor, eu sou o pior dos pecadores. Ich brauche deine Gnade, ich brauche deine Güte. Eu preciso da tua graça, eu preciso da tua bondade. Das war das Herz David. E esse era o coração de Davi. Und zu abschließen, ihr Lieben, wir lesen hier auch über einen Gott, der segnen möchte. E para concluir, nós lemos também aqui sobre um Deus que quer abençoar. Denn wir loben, also David lobt hier einen Gott, der hört. Davi, ele louva Deus que ouve, Lobt einen Gott, der handelt. ele louva a Deus que age, Und er lobt auch einen Gott, der segnen möchte. e ele louva Deus que quer abençoar. Und er möchte dich segnen heute. E ele quer te abençoar hoje, Dass du hier von diesem Gottesdienst hinausgehst, para que você gesegnet. saia daqui desse culto abençoado. Aber mit einem solchen Herz, der demutigt ist und Gott sucht und Gott braucht. Mas com um coração assim, que é humilde e busca a Deus e precisa de Deus. Der sucht, von seiner Stimme zu hören und danach zu handeln. Que procura ouvir a sua voz e agir. Und er sagt hier in Vers 7, E ele fala no versículo 7. selbst wenn man mich schwer bedrängt, Herr, belebst du mich. Das ist ein Segen, was David sieht. Du nimmst mich in Schutz vor der Wut meiner Feinde. Deine mächtige Hand wird mich retten. Essa é uma bênção que Davi vê aqui no versículo 7. Ainda que eu passe por angústias, tu me preservas a vida da ira dos meus inimigos. Estendes a tua mão direita e me livras. Und in Vers 8, Gott vollbringt es für mich. Deine Liebe hat niemals ein Ende. Gib die Werke deiner Hände nicht auf. No versículo 8, o Senhor cumprirá o seu propósito para comigo. Teu amor, Senhor, permanece para sempre. Não abandones as obras das tuas mãos. Wir können, ihr Lieben, Pläne machen und wir können auch träumen von Dingen, die wir haben möchten.
Nós podemos ter planos ou sonhar com coisas que queremos ter. Und wir arbeiten auch daran, dass Dinge klappen können in unserem Leben. E nós trabalhamos para que as coisas possam dar certo na nossa vida. Ne? Wir sollen auch so leben, ne? Unser Teil auch machen. Und Gott tut sein Teil. E nós devemos fazer assim, fazer a nossa parte. Aber wir werden nur erfolgreich, wenn wir zulassen, dass Gottes Pläne in unserem Leben präsent sind. Mas nós somente alcançaremos o sucesso quando nós permitimos que os planos de Deus se façam real em nossas vidas. Denn nur er weiß, was gut ist, was besser ist für Porque dich. somente Ele sabe o que é bom, o que é melhor para você. Deswegen, wenn du planst für deine Zukunft, Por isso, se você está fazendo planos para o seu futuro, du planst vielleicht noch für dieses Jahr, dass das und das geschehen kann. você talvez esteja planejando ainda para esse ano que isso ou aquilo aconteça. Herr, gib mir eine Möglichkeit oder öffne mir eine Tür, damit ich das und das machen kann. Senhor, por favor, me dê uma possibilidade ou abra uma porta para que eu possa fazer isso ou aquilo. Bitte darum, dass Gott das tun kann. Você ora para que Deus possa fazer aquilo. Aber lass auch die Möglichkeit zu Gott, dass er dich am Ende sein Segen schenkt. Mas também deixe uma porta aberta para que Deus possa dar também da sua bênção. Dieser Vers im Philipperbrief, Kapitel 1, Vers 6. No livro de Filipenses, capítulo 1, versículo Steht 6. geschrieben, ich bin ganz sicher, dass Gott das gute Werk, das er in euch angefangen hat, okay, jetzt auf Portugiesisch. Estou convencido de que aquele que começou boa obra em vocês, Er hat ein Werk angefangen in dein Leben, Amen, wenn du dein Leben ihm anvertraut hast. ele começou uma obra na sua vida quando você confiou a sua Also, vida a ele. du wirst es nicht jetzt allein das durchbringen, du und ich. E você não vai completar essa obra sozinho. Nein, der Werk, das der Herr angefangen hat, Não, a obra que ele começou, er wird vollbringen. ele vai completar. Er wird weiterführen. Ele vai continuar. Und am Tag, an dem Jesus Christus wiederkommt, wer glaubt daran, dass Jesus wiederkommt, vollenden wird. E até o dia em que Jesus voltar, e quem crê que ele voltará, Amém? ele Nós irá cremos. completar. Nós cremos. Wir glauben. Wir glauben, genau. Ja. Wir glauben, dass sein Werk sich vollenden wird. Nós cremos que ele completará a sua obra. Und lass es zu, er möchte der Segen vollbringen in dein Leben. E permita que ele complete a sua bênção na sua vida. Also bleib treu, Permaneça fiel. bleib geduldig. Permaneça paciente. Also, was heißt das? E o que isso Hier significa in der Leben von der Gemeinde. na vida da igreja? Bleib in Einheit, diene einander, Permaneçam em unidade, sirvam uns aos outros. liebt einander in der Gemeinde, hilft eure Geschwister gegenüber. Amem uns aos outros na igreja. Bleib- Ajude os seus irmãos aqui na Bleib igreja. treu zu den Geboten, was Jesus uns gesagt hat. Permaneça fiel aos mandamentos que Jesus Jesus nos deu. hat sein Blut vergossen für die Gemeinde. Deus derramou do seu sangue pela Wir igreja. sollen jetzt das auch zeigen zu der Welt. Nós devemos mostrar ao mundo. Wir haben die Liebe Gottes empfangen. Wir wollen jetzt das weitergeben. Nós recebemos o amor de Deus. Nós Was queremos heißt das in deinem Zuhause? transmitir também. Isso também na sua casa. Also mit deiner Ehe, mit deiner Frau, mit deinem Ehemann. No seu casamento, com sua esposa, com seu Sei marido. eine Unterstützerin. Sei ein liebender Ehemann zu deiner Frau. Und ja. Seja um ajudador, seja amável com seu cônjuge. Genau. Das war jetzt für die beiden, ne? Sehr gute Zusammenfassung. Genau. Ihr Lieben, lasst uns nicht aufhören. Queridos, não vamos desistir. Wenn du müde bist, Se você está cansado, wir sind hier. Ich kann jetzt über dein Leben beten. se
você está cansado, nós estamos aqui, nós vamos orar pela sua vida. Und wir beten im Namen Jesu, wir bitten ihn, also der segnen möchte. Er möchte dein Leben segnen. E nós oramos no nome de Jesus, nós oramos no nome daquele que quer te abençoar. Und vergiss nicht, er hat dich schon gesegnet E não esqueça, ele já te abençoou mit der Errettung durch seinen Sohn Jesus Christus. com a salvação através do seu Filho Jesus Und er Cristo. will dich immer noch zeigen, er liebt dich. E ele quer continuar te mostrando que ele te ama. Lass uns das tun, jetzt in diesem Moment, wo wir auch für Gebetsanliegen beten können. E vamos fazer isso também nesse momento onde oramos pelos pedidos de oração. Amen. Lass uns